Си уэрэд, си уэрэд, уэуиуа, уэрэди, угъурлыжь, угъурлыжь. Аушыджэр къуажэр Къэбэрдейм ит къуажэ нэхъ пасэ дыдэу ягъэтӏысахэм щыщщ. Нэхъапэӏуэкӏэ Аушыджэр къуажэм Дыгъужьыкъуей фӏэщыгъэрщ зэрихьэу щытар. Тхыдэтх Къардэн Чэлимэт зэритхыжымкӏэ, иджыри минрэ щихрэ тхущӏ гъэм нобэрей Аушыджэр къуажэкӏэм хуэзэу Дыгъужьокъуэхэ къэтӏысащ. Дыгъужьокъуэ лъэпкъыр къызытекӏыжар пщы Тумэ Хьэӏилщ. Хьэӏил Къэбэрдеипщ Жамбот и къуэщ. И адэм и арэзыныгъэ хэлъу Выщхьэфӏэч бгым ипщэкӏэ пщы Тумэр и цӏыхухэр и гъусэу къэтӏысауэ щытащ. Иужькӏэ, минрэ щийрэ хыщӏрэ еханэ гъэм къуажэ зэхуэхус Къэбэрдейм щекӏуэкӏам, Дыгъужьыкъуейм хагъэтӏысхьэжащ Сэхъуэхъухьэблэр, Жамботей къуажэм щыщу унагъуэ щэныкъуэм нэблагъэ, Къазихьэблэм щыщ унагъуэ гуэрхэр. Совет властыр Къэбэрдей-Балъкъэрым щагъэува иужькӏэ, минрэ щибгъурэ тӏощӏ гъэм гъатхэкӏэм пщыхэмрэ уэркъхэмрэ я цӏэ зезыхьэ къуажэу хъуар зэрахъуэкӏти, Дыгъужьыкъуейр Аушыджэркӏэ зэрадзэкӏащ. Куэд зи нэгу щӏэкӏа къуажэщ мы Аушыджэрыщхьэ лъапэм итӏысыкӏа жылэжьыр. Уэр, дэ ди зэхуэдэти, ей, а захуэм дыкӏуэм-тӏэ ар сыт ӏуэтэу? Уэр, сыт ӏуэтэжын, сыт ӏуэтэжын? Си уэрэд, си уэрэд, уэуиуа, уэрэди, угъурлыжь, угъурлыжь. Уэрэдэ, уи-рэ-уей, Ди лъахэм адыгэ лъэпкъым къыдекӏуэкӏ и тхыдэм ухэзыгъэгъуазэ фэеплъхэу ӏуащхьэжьрэ сыныжьу къинэжар мымащӏэ. А фэеплъхэм я нэгу щӏэкӏар пхуэмыӏуэтэщӏыным хуэдизщ. Ди жагъуэми ди щӏасэми тщыгъупщэжыпар нэхъыбэххэщ. Лӏэщӏыгъуэ бжыгъэкӏэрэ къэгъуэгурыкӏуа ӏуащхьэжь сыныжь куэд къыдэнэжащ ноби адыгэ щӏыгум. Телъыджэкъэ-тӏэ, Щыӏари щымыӏари зэхуэдэ зыщӏыж зэманым имыпхъэхыу, щӏым щыщ имыщӏыжу а фэеплъхэр ди деж къызэрысар. Зэ еплъыгъуэкӏэ удз зэщӏэкӏэжам исея, ауэ къызэрыгуэкӏ къандзэгу цӏыкӏуу ӏуащхьэхэр къыпфӏэщӏынри хэлъщ. Ауэ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ сыт хуэдэ зы къуажэми къыдэнэжауэ дэс нэхъыжьыфӏхэм а къандзэгу цӏыкӏуу къытфӏэщӏам теухуауэ къаӏуэтэщӏыжыр гъэщӏэгъуэн дыдэщ. А фэеплъхэр иджыри джын хуейуэ ди тхыдэм къыхэна зы ӏыхьэщ. Аушыджэр къуажэм ахэр щыгъунэжщ, зи лӏыгъэкӏэ цӏэрыӏуэ хъуа лӏыхъужьхэм я ӏуащхьи, ауэ мы къуажэм и ӏэхэлъахэм зэрыщыпсэуам и фэеплъ къудейуэ къагъэнауэ нэгъуэщӏыпӏэ ӏэпхъуэжахэм я ӏуащхьи, зи цӏи зи щхьи ямыщӏэжыхэу къэнэжахэри щыбгъуэтынущ мы къуажэм. Куэд дыди щӏым щыщ ящӏыжащ. Нэхъыжьыӏуэхэм ящӏэж иджыри илъэс щэныкъуэ ипэ къихуэу ӏуащхьэ цӏыкӏуу щэрэ щэныкъуэрэ ирахыжауэ зэрыщытар. Къуажэкӏэмкӏэ къыщедгъэжьэнщи, Аушыджэр къыдэнэжа ӏуащхьэхэм я нэхъ цӏэрыӏуэ дыдэр ӏуэрыӏуатэм зи цӏэр игъафӏэу къыхэнэжа лӏыхъужь Андемыркъан и ӏуащхьэрщ. Езы Андемыркъан теухуауэ адыгэм ихъума хъыбарми уэрэдми вариант зэхуэмыдэхэр иӏэщ. Абы теухуауэ щыхьэт хъун документ щыщымыӏэжкӏэ, мыр нэхъ сигу ирохь, мыр нэхъ ӏейщ, мыр нэхъыфӏщ жыпӏэу ухэдэ хъунукъым. Псори къэлъытэн хуейщ, псори къэпщытэн хуейщ. Ауэ шэч хэмылъу пэжым нэхъ пэгъунэгъуу къыщӏэкӏынущ мыр жыпӏэу зыхуэбгъэфащэ гуэри хэтщ. Итӏанэми ӏуэрыӏуэтэ щӏэныгъэм дыкъызэригъэгъуазэмкӏэ аращ зэрыщытын хуейр. Псори къэлъытэн хуейщ. Мис дэ дыздэщыс щӏыпӏэм деж. Хъуукӏэ псыжь жыхуиӏэр. Мыр мыбдеж щыщӏэдзауэ иджысту жыг мыбы иткъым. Ауэ а зэманым хъыбарым зэрыжиӏэмкӏэ, мы къуэ кӏуэцӏыр дэкӏуейуэ щыта Джэрпыджэж жыхуиӏэ къуажэм фӏэкӏыу екӏэпцӏэ мэзышхуэу дэкӏуейуэ щыта мы псы тӏэкӏур ари къежэхыу щытащ а зэманым. Хъуущ абы зэреджэр. Ауэ мыдэ иджысту дыздэщысым деж Антемыркъан щаукӏар зэреджэр Хъуукӏэ псыжьщ. Хъыбарым жеӏэр, къуажэм дишщ ар езыгъэукӏа Къаниболэтми, къуажэбгъум дзэ къыпэтӏысам бгъэдишащ, жери, яхишащ, жиӏэри. Къаниболэтыр урыс тхылъкӏэ Къэбэрдей пщыхэм ящыщ зыуэ мызэу, мытӏэу урыс тхылъхэм къыхощыжыр. Ар езыр Идархэ ящыщщ. Идар и къуэ Темрыкъуэ и шынэхъыщӏэу. къызыхэщ тхыгъэхэри щыӏэщ. А Къаниболэт дыдэм Андемыркъан иригъэукӏами, иримыгъэукӏами, Андемыркъан щыпсэуар а зэманрами, нэхъапэми нэхъ иужьми иджыпстукӏэ шэсыпӏэ дихьэфынукъым, ауэ хъыбарым къызэриӏуатэмкӏэ аращ зэрыщытыр, нэхъ зыхуэбгъэфащэ хъуну Щыӏэри аращ, абы къинэмыщӏу Беслъэн Пцӏапцӏэри, Битури, абы нэмыщӏу Аслъэнбэчыпщ жиӏэу хэтщ. Ахэр псори хэт нэхъыжьыгъуэ къылъысу, хэт нэхъ щӏалэу, псори зы лъэхъэнэм псэуа адыгэпщхэщ. Андемыркъан езыгъэукӏауэ зи гугъу ящӏ Къаниболэтми, ар пщы хабзэти, дунейм ехыжа иужькӏэ ӏуащхьэ хуащӏыжауэ щытащ, къуажэдэс нэхъыжьхэм къызэраӏуэтэжымкӏэ. Абы и лъэужьи къэнауэ щытащ, ауэ мис иджысту къежьа техникэ хьэлъэр къежьа иужькӏэ абы и сыныр ираудауэ щыта. Мывэ сыным хьэрыпыбзэкӏэ тетхауэ щыта. Ауэ хьэрыпыбзэкӏэ тетхам ди къуажэ а зэманым хьэрыпыбзэ ищӏэу, хьэрыпыбзэр адыгэбзэкӏэ къыбжиӏэжыфу мы къуажэм зыри дэсаӏым, Къалмыкъ Жэмалдин жыхуаӏэм фӏэкӏа. А зэманым абы и ныбжьыр хъууэ щытащ илъэс хыщӏрэ пщыкӏублрэ, хыщӏрэ пщыкӏутхурэ. Ар си гъунэгъут иджырикӏ. Къаниболэт сын хухатӏам къашэри къезгъэджауэ щытащ. Хьэрыпыбзэм мыбы куэд ӏей теткъым, жиӏащ. Мы сыныр зыхуэтщӏар Къаниболэт жери унэцӏэр къигъэлъагъуэ. Къыщалъхуа, щылӏэжа. Зэманхэри тетаӏым. Абы и гупэм дей ӏуащхьэ щытащ. А ӏуащхьэр сад хасэнут абыи, ӏуащхьэ зыбгратхъуауэ щытащ. Ауэ ӏуащхьэм и щӏагъым зыри къупщхьэи сыти зырикӏ къыщагъуэтаӏым. А зэманым зрахьэу щыта къамэ, къамэ кӏэщӏ, сэшхуэ кӏэщӏ. И къур къупщхьэм къыхэщӏыкӏауэ. Арщхьэкӏэ а къупщхьэри телъыжаӏым. Къамэ зрахьэу щытар, адыгэм зрихьэу щыта, махуэ къэсыхункӏэ зрихьэу щыта къамэр улъияуэ, сэшхуэ кӏэщӏри улъияуэ, кӏи фӏэмылъыжу Къыщагъуэтауэ щытащ а ӏуащхьэм и лъапэр щызэбгратхъум щыгъуэ. Ар щызэбгратхъуар минрэ щибгъурэ щэ ныкъуэрэ плӏы гъэр, щэ ныкъуэ хы гъэращ. Ауэ лъэужьу абы къэнаращ Къаниболэт ейуэ. Къаниболэт мыхъуу къыдыхьэу псы димыхын щхьэкӏэ, Зы метрэ щитӏ хуэдизкӏэ е нэхъыбэ хъун псынэ къэнауэ иджыри къэсыхункӏэ сэ нэхърэ нэхъыжьхэм Къаниболэт и псынэ жари псынэр иджыри къыщӏош. Къаниболэт зэфарыра. Пэж дыдэу къэхъуауэ Андемыркъан и ӏуащхьэм къыдекӏуэкӏ зы хъыбари ящӏэж аушыджэрдэсхэм, Къалмыкъ Бетӏал и тетыгъуэ зэманым техуэу. Андемыркъан и ӏуащхьэ жыхуиӏэм иджыри тхыдэ гуэр иӏэщ. Мис мыбыкӏэ кӏуэ гъуэгур, мыр щащӏым, минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ бгъу гъэм Урфан къикӏыу Бабуген нэс кӏуэ гъуэгур щащӏым щыгъуэ Къалмыкъыр кърихьэлӏащ мыбы. А зэманыр гъатхэ, гъатхэу вэн-сэным щӏадзауэ хуэдэт. Мо ӏуащхьэм и щхьэ тригъэупщӏыкӏри, абдей зыплъыхьыпӏэ иригъэщӏащ абджыпсу. Мыр хэт езыгъэщӏар? щӏоупщӏэ абы мыдей тет колхозым хэт щӏалэхэм. Уэрей, Беслъэней Хьэбалэ зыщиплъыхьыну иригъэщӏам. Атӏэ, жиӏащ, мыхуэдиз хъыбарыр зиӏэ народ лӏыхъужьым и гущӏыӏум, жиӏащ, зыплъыхьыпӏэ пщӏы хъурэ? Даӏэ ар езыр щыжиӏэм щыгъуэ, Ар губгъуэм щыӏэщ. Атӏэ, ар нобэ зэфӏэкӏащ, пщэдей пщэдджыжьым мис мыхуэдэ сыхьэт бжыгъэм дей сыдей ныщӏыхьэну жефӏэ, жери Къалмыкъыр еуэри ежьэжащ. Хьэбасыр къытехьэжа иужькӏэ Къалмыкъыр къэкӏуат. Лӏо жиӏар уэри мырам. Пщэдей нтӏэ, жылэр узыншэ Алыхьым фищӏ, фыжылэ хъарзынэщ, дэсхэр лэжьакӏуэшхуэщ, Уэри сэ къэгъэзэж симыӏэ, жери. Хьэбас абдей щыкӏуэдащ. Обкомым я подвалым Хьэбас щаукӏауэ щытащ. Ар сэ къызжезыӏэжар. Сэ си адэкъуэшщ. Абы щыгъуэм мыбы лэжьакӏуэу тесат. Аушыджэр къуажэм хеубыдэ иджыри нэхъыжьыӏуэхэм къызэраӏуэтэжымкӏэ, зи хьэдащхьэ ӏуащхьэ тращӏыхьыжа зи цӏэ ямыщӏэж Идархэ япщ гуэрым и фэеплъ ӏуащхьэ. Нэгъуэщӏ фӏэщыгъэ иӏэщ мыбы. Хъыу губгъуэ ӏуащхьэжь жаӏэ къуажэдэсхэм. Жаӏэжыращ. Хъыбарым къызэрыхэщымкӏэ, мы ӏуащхьэр яухуэн папщӏэ гуищэкӏэ кърашэлӏащ Шэрэдж псы ӏуфэм къыӏуаша мывэмрэ щӏымрэ. Апхуэдэ щӏыкӏэущ зэращӏар Жакъул Мудар и ӏуащхьэри. Ауэ абы и хъыбарыр нэгъуэщӏщ. Ныджысту дыздэщыс щӏыпӏэр Жакъул Мудар жыхуиӏэм ейщ. Жакъул Мудар и тхыдэр тхыдэ кӏыхьщ, ауэ сэ вжесӏэнщ нэхъ гъэкӏэщӏауэ. Мис моуэ мыбыкӏэ уплъэу щытмэ, мо бгышхуэр уӏуоплъэ. А бгышхуэращ Жакъул Мудар, Жакъул Мудар жаӏэу щӏыжаӏар. Жакъул Мудар и сабиигъуэр зеиншэу ихьащ, и адэмрэ и анэмрэ дунейм ехыжщ абыми, зыпӏыжар и анэшыращ. Мылъкуфӏ ябгъэдэлъащ щӏалэ цӏыкӏур зеиншэу къыщынэм, Асхъэд и адэм и анэм иригъэджауэ щытащ. Бзиблкӏэ псалъэу щытащ Мудар, и анэдэлъхубзэм хуэдэу. А зэманым адыгэмрэ Россиемрэ зыпыщӏа хъущ абыми, Россием и пащтыхьым къригъэхьауэ щытащ тхылъ Къэбэрдей Пащтыхьым дей нэхъ еджауэ, бзэ зытӏущ ищӏэу щӏалэ пщыкӏутху Къэбэрдейм къикӏыу къэвгъакӏуэ, жери. А зэманым хэплъэщ абыми цӏыхуибл фӏэкӏа ягъуэтаӏым. Абы Мудар хэтт. Мудар щӏалэ дахэу жеӏэ хъыбарым. Ар пащтыхьым и пащхьэм ирашалӏэри, пащтыхьым и пащхьэм ар изышэлӏар пащтыхьым и охранэм и начальникыу щыт, и унафэщӏу щыт урыс полковник Данилов жыхуиӏэра. Пащтыхьым елъэӏуащ мыр писару къызэт, жери. Полковник Даниловым дей илъэс тӏощӏкӏэ щылэжьа. Писару. Даниловыр текӏын хуей хъущ. И жьагъым папщӏэкӏи пащтыхьым къигъэгугъат. Ущыӏукӏкӏэ зы лъэӏукӏэ къызэлъэӏуи пхуэзгъэщӏэнщ, щыжиӏэм, Мудар хуейт Къэбэрдейм къэкӏуэжыну. А полковникым ипхъу Мудар щхьэгъусэ хуэхъуат. Марие жери. Абы къуитӏ иӏэт, хуигъуэтауэ. Урыс полковникыр къулейт, а зы пхъурат иӏэр. Арати, жриӏащ пащтыхьым мыращ, жери. Къэбэрдей пащтыхьым дей тхылъ къригъэхьащ. Жакъул Мудар езыр Къэбэрдейм и щӏым зыхуей дыдэм дей десятинэ щитӏрэ щэныкъуэрэ къет, жери. Мис иджы мы Жакъул жыхуэтӏэ бгышхуэм, мис мыдэ иджысту дыздэщыс щӏыпӏэр зы къэмынэкӏэ къыупщӏу щытмэ, щищым щӏегъу. Мис мы Мудар иӏыгъыу щыта. Мудар и гугъэм нэмысу Тэрч лъэныкъуэмкӏэ кӏуауэ къэкӏуэж пэтрэ Тэрч ӏуфэ къэсауэ зэшэзэпӏэу къытехуэри, абдей дунейм щехыжа. Тэрч лъэныкъуэкӏэ ар щыщӏалъхьэжащ, и къуитӏыр балигъ хъуат, Данилрэ Бетӏалрэ жери. Ауэ абыхэм адыгэбзэкӏэ псалъэу щытаӏым, нэмыцэбзэ, французыбзэ, англыбзэ, мис арат зэрыпсалъэри, Мурад ящӏащ ди адэм щыпсэуну пащтыхьым кърита хэкум дыкӏуэнщи, ди адэм папщӏэкӏэ фэеплъ хуэтщӏынщ, жари, мис мыбы къакӏуэщ абыми Мударым ӏуащхьэр хуащӏащ. Иджы хъыбарым жеӏэ, дыгъэ къыкъуэкӏыпӏэмкӏэ сын хэтауэ жеӏэ мыбы метритӏрэ ныкъуэрэ и лъагагъыу. Сыныр ар дыгъэ къыщӏэкӏыпӏэмкӏэ жери. Иджы сэ мы хъыбарыр къызыбгъэдэсха лӏыжь лӏыжьищым къагъуэта-тӏэ сыныр къута хьэмэ, сыныр зыкъутэн щыӏакъым, жиӏащ. Ар щащӏар сыт зэманыт? Жыхуаӏам дей къэтӏри, зы нывэ хъурей дыхуэзащ, амыхъумэ. Жери, мы ӏуащхьэр зэрыщытам нэхърэ нэхъ лъагэжу щыта. Мы ӏуащхьэм и лъагагъым хуэдиз мыдкӏэ къытетауэ жеӏэ хъыбарым. Сыт хуэдиз уэшхрэ, сыт хуэдиз уэсрэ мы ӏуащхьэм къытехуар? Сыт хуэдиз жьы мыбы къыщепщар? Е фэеплъ сыныр ӏуащхьэм хэкӏуэдэжа? Нобэкӏэ Аушыджэрыщӏым хеубыдэ, къуажэм узэрыдэкӏыу узрихьэлӏэ Къэрэкъэщкъэтау зауэм къыщахьа къуентхъыр щагуэшыжа, и уэрэдри щаусыжа ӏуащхьэжьыр. Къэрэкъэщкъэтау зауэр къэпщытэныр ди тхыдэтххэм иджыри къапэщылъ ӏуэхугъуэщ. Адыгэм ищӏэжу зыщыгъуазэр ӏуэрыӏуэтэжщи, ӏуэрыӏуатэу ди деж къэсыжа уэрэдыжьхэм щыщщ Къэрэкъэщкъэтау зауэм и уэрэдри. Япэу ар зытхыжауэ щытар Нэгумэ Шорэщ. Зэрыхабзэщи, уэрэдми хъыбар къыдокӏуэкӏ. Хъыбарым къызэриӏуэтэжымкӏэ, хуэгъэфэщауэ епщыкӏубланэ лӏэщӏыгъуэм и пэщӏэдзэхэм Къэбэрдейм кърым тэтэрыдзэр къытеуащ. Бийр къэзыша Лэзэрокъуэм, ари адыгэхэм япщт, Хъыбар къаригъэщӏащ адыгэхэм кърым тэтэрыдзэр къазэрыхуэкӏуэр. Хэплъыхьауэ шу мин зэрыгъэхъури къэбэрдейхэр пежьащ къахуэкӏуэ дзэм. Бийр къэсыхукӏи цӏыхухэр щтапӏэ ихьэжащ. Хъыбарым къызэриӏуэтэжымкӏэ, Балъкъ лъэныкъуэмкӏэ хэкум къизэрыгуа бийм япэмылъэщу кърагъэкӏуэт къэбэрдей шуудзэм текӏуэныгъэр къихьыну къыщӏэкӏынтэкъым, гъунэгъу бгырыс лъэпкъхэм щыщу шу минитӏ кӏасэ мыхъу щӏыкӏэ къахэмыхьатэм. Зауэр зэфӏэкӏа иужь дзэм джэгуакӏуэ дэщӏыгъу хабзэти, джэгуакӏуэхэр зэхэтӏысхьэри, Уэрэдыр яусыжащ. Джатэр и башурэ дагъащӏэ. Адыгэщӏым къизэрыгуа бийхэм я фэеплъу Аушыджэрыщӏым къыщынэжащ ӏуащхьэ бынхэри. Къуажэкӏэм удэзыш гъуэгум и ижьырабгъум пэблагъэу къинэжа ӏуащхьэ быныр абы и щыхьэтщ. Хъыбарым къызэрыхэщыжымкӏэ, Кърымым къикӏыу къэкӏуа дзэм щыщу щитӏым нэблагъэ я хьэдэ щӏэлъщ мы ӏуащхьэ быным. Мы Шэрэдж аузым щекӏуэкӏа зауэшхуэм хэкӏуэдахэр Кърым Тэтэрым къикӏа мыбы къакӏуэу ди щӏыпӏэм папщӏэкӏэ зэуэну, ди щӏыпӏэ яубыдыну, дэ къыдэзэуэну къэкӏуар мыбы щыхэкӏуэдауэ и лъэпкъыр щыщӏалъхьар мис мыбдеж. Мыр гектаритӏрэ ныкъуэм щӏегъу. Мыбдей къуажэ гъунэгъу щысхэрикӏ мис мобдей мы Шэрэдж узыпырыкӏыу щытмэ Жэнокъуэхэ щыса. А къуажэри хэту, мыдкӏэ Жамботейри хэту, адэкӏэ Къазий и хьэблэр хэту ар хьэблэ зыбгъупщӏ хъууэ щытащ а зэманым. Абы дэс цӏыхухэм зауэм шынагъуэм папщӏэкӏэ загъэпщкӏури, мэзым къыщӏэкӏыжа иужькӏэ хьэдэ куэд губгъуэм илъти, сабиймрэ балигъымрэ ӏэщымрэ зэран яхуэхъунщ, мыбы зэ уз гуэр къыщыхъеинщ, абы нэхърэ дызэхуэвгъэси, зы щӏыпӏэм деж мыр щыщӏэдывгъалъхьэ жари, мис мыбы къахьщ абыми, мыбдейм, мис мыдэ дызытет дыдэми зауэшхуэ щекӏуэкӏащ. Иджыстурэ ди зэманым мы щӏыр мэкъупӏэу къигъэсэбэпу аращ аушыджэрдэсхэм. Нэхъыжьхэм къызэраӏуэтэжымкӏэ, Къэбэрдейм къадэӏэпыкъуну Кӏахэм къикӏат адыгэ зауэлӏ хыщӏым нэблагъэ. Уэтэрыжь Хьэкӏашэрэ Мэзышэ Зэтрэ я дзэпщу Бзуукъуэмкӏэ къыдэкӏри, къэбэрдейхэр зы лъэныкъуэкӏэ, кӏахэ адыгэхэр адрей лъэныкъуэкӏэ къыщыту къыщеуэу бийр хагъэщӏащ. Зауэм хэкӏуэдар мымащӏэ, Псыжь адрыщӏкӏэ къикӏа кӏахэ адыгэхэм щыщу цӏыхуиплӏ хэкӏуэдам, Нэзрокъуэ Мулид, Алыдж Наурбий, Нартыжь Мухьэб, Джатэжь Нурий сымэ я ӏуащхьэри зэуапӏэм пэблагъэу зэтратхъуэжащ. Къуажэкӏэм щыӏэ ӏуащхьэхэм къыдэкӏуэу, Бэдракъ Сэфрэӏил и цӏэр зезыхьэ Аушыджэр къуажэм и уэрам нэхъыщхьэм тет. Жылокъуэхэ я хадэм итщ зы сыныжь. Сыныжьым и хъыбарым зыри щымыгъуазэ, езыр фӏыуэ хъума хъуами, зей лӏым теухуауи зыри ящӏэжкъым. Мы сыныжьыр Сирием къикӏыжа, Сирием къыщалъхуа хэкум къэзыгъэзэжа Пщыхьэщӏэ Фаз Джумхьэ и къуэр тхузэридзэкӏауэ щыта мы сыныжьым тетыр. Зэрыжиӏамкӏэ, тету жыхуиӏа хьэж зыщӏа Хьэжы Аслъэнджэрий, Кърым и къуэ Тыгъыр и къуэ жери тетщ жиӏа. Мыбы дэсахэм, лӏыжь-фызыжьхэм зэрыжаӏэжымкӏэ, мы сыныжьым иджыри ауэдэ къабзэу зэ бгъэдэтащ, жаӏэ. Мыдей хадэр щавэм щыгъуэ иратхъамэ, яхуимытхъыу къэнар. Иратхъари мыдейхэм дей хэкӏуэдэжауэ хэлъу жаӏэ, куу уемыӏэбыхыу щытми. Иджы мыр гъэ тетыр минрэ щэрэ щэщӏрэ щы гъащ. Хьэжрэтымкӏэ къапщу щытым, иджыпсту ди къэбжыкӏэмкӏэ къапщу щытым, ар хуозэ минрэ щиблрэ тӏощӏрэ зы гъэм, минрэ щиблрэ тӏощӏрэ тӏу гъэм. А зэманым мы Шэрэдж ӏуфэ ӏусар Къетыкъуэхэрэ Бэчмырзэхэщ, абы я жылагъуэра ӏусащ, я жылэхэр. Къетыкъуэхэрэ Бэчмырзэхэрэ минрэ щиблрэ тӏощӏ гъэм къэкӏуауэ щытщ мыбы. Минрэ щиблрэ тӏощӏрэ зы гъэм езы Къетыкъуэ Аслъэнбэч пщы уэлий хъуауэ щытащ Къэбэрдейм. А зэманым къатхыхьыжахэм ит къуажэхэм щыщу мыбы си жагъуэнщи унэцӏэ теткъым, дамыгъэ тетымкӏэ къытхуэцӏыхуакъым. Дамыгъэ тцӏыхухэм деплъат икӏи яхэткъым ауэдэ дамыгъэ. Дамыгъэ наӏуэ хъуауэ щытам, хэтхэ ящыщми нэхъ къытхуэщӏэнут. Апхуэдэу зи цӏи зи щхьи ямыщӏэжщ Шэрэдж псы ӏуфэм къыӏуна ӏуащхьэ ныкъуэжьыр. ӏуащхьэм и щӏылъэныкъуэр псы къиуам гуилъэсыкӏауэ щытащ, зы лӏэщӏыгъуэ хуэдизкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ. Зи ӏыхьэ гуэр дунейм къытена ӏуащхьэм и цӏи и хъыбари щамыщӏэж къэхъуми, аушыджэрдэсхэм яхъумащ щымыӏэжыххэ Дамэлей и ӏуащхьэм и хъыбар. Дамэлей и ӏуащхьэр ди жагъуэ зэрыхъунщи щыӏэжкъым. Ауэ здэщыта щӏыпӏэр ӏупщӏщ, гурыӏуэгъуэщ. Сэ къызэрызжаӏэжамкӏэ, тӏум жаӏэжу зэхэсхати, тӏуми къызэрызжаӏэжамкӏэ а зы щӏыпӏэ дыдэращ. Абы зэрыжаӏэмкӏэ, иджыпсту Псыгуэнсу здэщысымкӏэ къикӏыу Дамэлей и дзэр гупышхуэ зэрыгъэхъуауэ, шууэ Шэрэдж къызэпрыкӏхэри. Ар Шэрэдж жэщӏыжауэ цӏыкӏу щыхъуам щыгъуэу къыщӏэкӏынт, ахъумэ гъэмахуэм апхуэдэу гупу къызэпрыкӏыфынутэкъым. Къызэпрыкӏхэри иджыпсту Аушыджэр здэщысым и къуажэкӏэм хуэзэу псы ӏуфэм моуэ къызэпрыкӏакъым, Шэрэдж ӏуфэ къыӏухьащ. Къыздыӏухьам зыгуэрым игу къэкӏащ, жеӏэр. Уа, дапщэ дыхъуу пӏэрэ, дзэшхуэ дызэрыгъэхъуащ, жеӏэри. Уэлэхьи, дапщэ дыхъуми, мыбдежым псыхъуэм мывэу дэлъым щхьэж къызэрыхуэӏэткӏэ мывэ зырыз къэдывгъащтэ абдежми. Мис мо джабэм дыдэкӏмэ, джабащхьэм и деж щызэтеддзэнщи, дызыхуэдизри тщӏэжынщ, ди фэеплъуи Дамэлей и дзэм и фэеплъ жыӏэу апхуэдэу къэнэнщ, жаӏэри. Абы траухуэщ абдежми мывэ зырыз, шыхэр псы ирагъафэщ, псы езыгъафэр еӏэбыхым мывэ къищтэурэ джабэм дахщ абдежми. Иджыпсту Мысостей удэкӏауэ Аушыджэркӏэ ущыкӏуэм и деж Аушыджэр унэмысыпэу, моуэ уплъэмэ Шэрэдж псыхъуэ удэплъэу, Гъуэгур бжьэпэм пэгъунэгъуурэ кӏуэуэ апхуэдэу иӏэщ. Абы зы дэкӏыпӏэ гуэри иӏэжщ нобэр къыздэсым. А дэкӏыпӏэм нэхъ ищхъэрэӏуэкӏэ хуэзэу абдежым щызэтрадзащ, жаӏэр, мывэхэр. Зы ӏуащхьэ псэу хъуащ. ӏуащхьэшхуэ дыдэуи щымыту, ауэ икӏи мыцӏыкӏуу. ӏуащхьэ псор ар езы шухэр адэкӏэ ипщэкӏэ драгъэзейри ипщэкӏэ дэкӏуеяхэщ. Мыдэкӏэ мо мывэр, мывэ зытедзар илъэс дэкӏагъэнщ, илъэситӏ дэкӏагъэнщ, хуэмурэ жьым сабэ трихьэм, сэ сщӏэрэ, Удз тӏэкӏу дэкӏейм трищӏэурэ, удзыр уэжым аргуэру сабэ трихьэжурэ, хуэмурэ, хуэмурэ щӏы телъу ӏуащхьэ хъуащ ар. Илъэс. Пщӏы бжыгъэкӏэ, щэ бжыгъэкӏэ. Иджы япэу ар къызжезыӏэжауэ щытар си адэращ. Абы зэрыжиӏэжымкӏэ, Мысостей деж трассэ кӏуэцӏрыкӏым къыгуэкӏрэ Псыхъурей жыдоӏэр дэ, Голубое озеро жыхуаӏэм, Гуэл щхъуантӏэ жыхуэтӏэм, абы нэс кӏуэуэ гъуэгу ящӏырт къэралым и унафэкӏэ. А гъуэгу ящӏым Псыхъуэм нэсыхункӏэ къыдашурэ мывэ тралъхьэрти, абы нэсыхункӏэ къыдэдмышу, уэлэхьи, мыр мы ӏуащхьэр зэрыщыту мывэм, жери зыгуэрым жиӏауэ къыщӏэкӏынщ. Пэжуи, пэжу. Ар зи ӏуащхьэри, ар зейри, ар езыгъэщӏ къулыкъущӏэхэм ящӏэрэт. Абы и мыхьэнэр зиӏысыр къагурыӏуэрэт. Нтӏэ, жыжьэ фымыкӏуэу мис мыбдежыр мывэщ, жаӏэри, пэж дыдэу мывэу къыщӏэкӏащ, жеӏэ. Си ӏэкӏэ мывэ къасщтэурэ а гъуэгум теслъхьауэ щытащ, жери ди адэм къызжиӏэжауэ щытащ. Абы иужькӏэ а ди къуажэ дыдэм щыщ сэ сы-Аушыджэрщ, Аушыджэр дыдэм щыпсэуа Жылокъуэ Безрыкъуэ а хъыбар дыдэр апхуэдэ дыдэу къызжиӏэжауэ щытащ. Тӏуми зэрыжаӏэжамкӏэ, а ӏуащхьэр зытрезыгъэлъхьар, зытезылъхьар Дамэлей и дзэращ, и ӏуащхьэм и кӏуэдыжыкӏэ хъуари а жыхуэсӏаращ. Си уэрэдщ, си уэрэдщ, уэ уи уэ, уэрэйди, угъурлыжь, угъурлыжь. Уэрэйдэ, уэрэуей, ди Арыкъыжь гусэхэм мыр бзэ бэзхэрэу. Уэр къысохъурирэуей, бланэ ехъуа гусэхэр иджы уэр лъэгуажьэу. Уэр лъэгуажьэ фӏыцӏэ, лъэгуажьэ фӏыцӏэ. Си уэрэдщ, си уэрэдщ, уэ уи уэ, уэрэйди, угъурлыжь, угъурлыжь. Уэрэйдэ, уирэуей, ди фоч фӏыцӏэжь гусэхэм уэр дызэдэу. Уэр дызэдыщӏоплърирэуей, и нэр зытеплъэ гусэр уэр мыпшэрыхьмэ, уэр ӏэщӏыкӏкъым, ӏэщӏыкӏ. Си уэрэд, си уэрэдщ, уэ уи уэ, уэрэйди, угъурлыжь, угъурлыжь. Уэрэйдэ, уирэуей, бадзэлэижь гусэхэм мыр блэ фӏыцӏэхэри, уэр щызэпыропсрирэуей. Сырымэуэ ӏэщхьэ гусэр, ар зи щхьэм хуимыт къыритӏ зэхуакум ӏэпщэкӏэ къыдэзыхыжыр Даущ Гергий, Даущ Гергий.